Croeso nôl ato ni. Wel, maen nhw wedi bod yn siopa, mae'r cynhwysion yn barod, felly draw i'r gegin at Ioan a Hywel wrth gwrs, sy'n paratoi'r pryd bwyd ar yn cyfer ni heddiw. Dwi'n gwybod bod ti wedi rhoi post-its i atgoffa di hyn am amserlen di hwnna, ie? Ie, amserlen, erbyn yr amser ar y peth, o byddwn ni'n yn trafferth. Wyt ti'n berson trefnus? Wel, na, tipyn bach. Ie, felly, o edrych ar yr amserlen yna, beth dyn ni fod i rhaid? Torri llysiau ar gyfer y jws. Dyna'r swydd gyntaf, Ioan. Felly, iawn. A gwneud pastry. Felly, dyna dy'r ddau beth gyntaf am 9:45, felly, o well ni ddechrau. Mae'n brysur iawn. O'r swydd gyntaf di ti. Ie. Torri 2 foronen. 2 foronen, ie. 1 wnion. 1 wynwn sy'n. 1 wnnwn sy'n. Ie, mae llysiau, mae'r rhan fwyaf o llysiau yn fenywaidd fel moronen, taten, tomaten, ond mae wynwns, a wedyn mae'n wrwaidd, wynwn sy'n. Wynwn sy'n. Neu'n y gogledd nionyn. Ac am faint mae'r cig yn mynd yn y popty, neu'r ffwrn? Hanner awr neu rhywbeth. Ie, wel. Oedd yr mag nwy, 7. Ydy rhain yn ddigon trwch i ti? Dyna'r trwch ti eisiau? Iawn, ie, dim ond i stoc. Mae container yma i'r llysiau. Cynhwysydd. Cynhwysydd. Cynhwysydd, ie. Dyma ni, dwi wedi gwneud y llysiau. Diolch yn fawr. Sut ydyn ni o ran amserlen? Dyn ni'n gwneud yn rhaid da? Ie. Rai gyda pethau y dechrau. Iawn amser. Iawn. Dyma'r lwyn. Rhaid. A beth yw'r per lysiau sydd gyda ti? O per lysiau, thyme. Ie. Thyme, rosemary a parsley i'r cigwyn. Ie. Yn y madach Wellington, tarragon. Ie. Tarragon. Tipyn bach. O, ti'n ddefnyddiol iawn, Ioan. Bod yn honest. Ie. Dyna fo, sgiliau amrywiol. Felly, rai byth allan o waith. Reit, mi fyddwn ni yn mynd yn ôl i'r gegin yn nes ymlaen, ond rwan, cyfle arall i gyfarfod y 2 ddysgwr arall sy'n dod yma am bryd o fwyd heddiw. Shwmai, Joela dwi. Ces i fy ngeni yn Pen y Bont yr Ogwr, a fy magu am Môr Talbot. Nawr dwi'n byw yng Nghaerdydd. Dwi'n gweithio yn y uned gofal dwys, which is the intensive care unit. Fel arfer, os oes cyfle dy fi, dwi'n hoffi siarad Cymraeg gyda'r cleifion, os maen nhw'n gallu. Nawr dwi'n byw yng Nghaerdydd, fy hoff prifddinas yn Brydain, dwi'n meddwl. Dwi'n byw yn Altaluso, yn y canol, ar y 19 fed llawr. So dwi'n gallu weld popeth mas o'r ffenest. So, yn hyfryd yma, yn hoffi byw yma. Mae gen i diddordeb mewn llawer o pethau. So, ninjitsu, dawnsio salsa, gwneud yoga, gweithio mas yn y gampa. Mae'n bwysig i fi i cadw'n heini, yn enwedig achos dwi'n gweithio fel nyrs. O'n i'n dysgu bach o Gymraeg yn yr ysgol, fel pawb, ond o'n i'n bach yn drwg yn y dosbarth. O'n i'n merch drwg. So, ar ôl ysgol, o'n i'n meddwl, mae rhaid i mi dechrau dysgu. Dwi ar y cwrs uwch 1 nawr, ers y llynedd, mis Medi, yn dyna'r fy cwrs cyntaf, go iawn. So, mae'n teimlo'n well gyda'r Gymraeg ar ôl wneud y cwrs, i fod yn onest. Dwi'n dwlu ar coginio. Dwi'n hoffi coginio popeth. Bwyd Cymraeg, bwyd o India, bwyd o Sbaen. Dwi'n llysieuwraig. Mae rhaid i mi coginio, yn aml.
Leo Garcia dwi. Dwi'n byw yn Gaerdydd gyda my partner dy fi, Hannah. Dwi'n gweithio yn y ysbyty Felindra yn yr adran ffiseg meddygol. Yn fy amser spa, dwi'n hoffi gwrando ar cerddoriaeth a chwarae game fideo. Dwi'n 7 ar 20 mlwydd oed. Dwi'n dod o Gaerdydd, ond ers i Lundain 2006, I think. Yeah, I did my master's then. So I got, PhD in physics, which means I have no common sense whatsoever. Mae da fi Gareth, Fanny, dau and a Gareth, in the garden, and a cwtier, chicken house, a un neidr, Gretchen, neidr corn. Dwi'n dysgu Cymraeg ers mis Medi diwethaf. A level of mynediad 1. Yeah, not so good, but it's but I'd like to learn more and be fluent eventually. That would be really nice. Yeah. I would like to get to a point where I've learnt enough Welsh so that I could go into a Welsh language school and give the kind of physics talks that I give, but in Welsh. That would be amazing. Yeah. I hope to really progress during this week and be able to go back to my evening class and show off a little bit and say words that no one understands. That's something to aim for. Okay, mae maw di'n gallu blino fan hyn gyda tatws, felly na i weld beth ti'n neud. Pysgodyn. Pysgodyn I gyd yn ffodus, ie. Rai, beth ti'n mynd I Mae'n neud? rhaid I fi ffilitif fe. Ie. Sut mae dy law di? Sgen ti law gadarn? Wel, dwi'n iawn, ond yn ffodus, dyma fy llaw ffilitif. Rhaid, iawn, oce. Sym eisiau ti fod yn ddoctor I fi, felly na. Mae'n edrych yn y ti. Ie. Mae'n edrych yn y ti. Ie. Dim ond yr ffilit mae angen arno fi. Ie. Felly, beth ydi make pig zero ohono fe? Wedi gwneud cawlach. Wedi gwneud cawlach. Cawlach. Cawlach, pig zero, pigs dyn nhw'n beth yn Saesneg. Ia, wedi gwneud cawlach, mynd y mes o this. Dwi newydd butcher dy pysgod. Wel, hyn beth sy'n ti'n dweud, dwi newydd ddadberfeddu. Dadberfeddu y pysgod. Ie. Sorry. Cor ben fras. Gobeithio bod ti'n teimlo'n eog. Ddim yn eog, ond yn eog. Fa be? Fa baccio, bacon beans. Be di'r hynna? Ie. Dwi ddim yn gyfarwydd o'r hynna. A gyfer tarten? Ie, i'r tarten, ie. Yn y brau. A ti'n rhoi caramel dros dyn nhw? No. Dim ond y baccio pastry now. A mae pacio yn meddwl, baking beans oedd y ti'n... Ie, ti'n gallu defnyddio pethau fel pulses, lentils ac yn y blaen. Dwi'n gwybod, jyst I gadw'r siap. Ie. Dyna fi wedi dysgu rhywbeth. Iawn. Fa pacio, felly. Sut ydyn ni o ran amser? Ie, dwi'n meddwl. Just, ia. Ie. Ddim yn drychin ebys o hwyr. Na, dwi'n iawn. Hyn o bryd. Gobeithio bydd yn flasu yn iawn. Right, now my sauce chocolate now. Iawn. Right, mae'n rhaid I fi chrwy y caramel mewn i'r tarten now. Pwy ti'n gorfod gadael caramel oeri cyn rhoi siocled I mewn? Na, mae'n iawn. Ie, mae'n iawn, ie. Popeth. Syth am na.
Mae hwnna'n edrych yn ddiddorol iawn. Dwy haen. Ie. Dwy haen. Felly caramel ar y gwaelod, siocled ar y top. Ie, ar ben. Wyt ti'n rhoi hyn yn yr oergell neu'r rhewgell? Na, yn ys popty naw. O, yn y popty. OK, Hywel, felly dyma ni. Paned heiddiannol. Heiddiannol, dwi'n meddwl, ar ôl y gwaith caled yn ni wedi gwneud hyn. Dwi'n licio dy gwpan siarc di. Mae'n Bruce o Nemo. Ie, reit, ie, felly wrth gwrs. Mogi mawr gwyn. Ie, mi wyt ti wrth gwrs. Ond mae mogi mawr gwyn llysieuol. Ie. Felly i fi, felly, ie. Dwi'n dibyn o forgi mawr gwyn llysieuol, felly, ie. Yn mynd o gwmpas y cigoen. Wyt ti'n rhoi hwn yn yr oergell, rwan? Ie, yn yr oergell nawr. Dyna fe. Iawn, felly y gacen yn y popty, yr yd melys wedi ei torri yn berffaith. Felly dyna ni, barod at Wel, barod, ie. am beth ti'n mynd i wneud nawr? Teisiynau pysgod tai nawr. Right. Draw yng nghanolfan chapter, ges i sgwrs gyda Leo a Joela am fwydlen, Hywel. Wel, dyma ni, Joela a Leo yn nghanolfan y chapter yn Rhedd Cana. Mae'n boblogaidd, mae'n llawn, mae'n fyrlymus. Wyt ti wedi bod yma ar blaen? Do. Yn gwneud beth? Wel, dwi'n dod yma yn aml, cwrdd y ffrindiau yn y caffi ac yn y blaen, mynd i'r cinema weithiau, ond dwi'n mynd yma bob nos llun, os dwi'n gallu. Ie, ar gyfer beth? Ti wedi clywed am clonc yn y cwtch? O, do. Felly mae'n gyfle i ti ddod yma i gyfarfod pobl eraill sy'n siarad Cymraeg ac o bosib cyfarfod ffrindiau newydd. Yn union, ie. A mae yna llawer o bobl yn y grŵp. Yna tua 20 o bobl, ac gyda lefelau gwahanol ac oedran gwahanol hefyd. So mae yna profiad gwych. Ti? Ie, wel, o'n i'n mynd i ofyn, wyt ti wedi bod yma o'r blaen? Have you been in the chapter before? Do, ie. Dwi wedi mynd yma, ond edrychais i ffilmiau a bwyta si yn y caffi, ond dwi ddim yn wedi mynd clonc yn y cwtch. Wel, mae rhaid i ti fynd. Mae rhaid i ti, ymarfer. Bydde i mynd gyda Joela. Come with me. Yeah. Dwi am ofyn i chi'ch dau i geisio dyfalu pa fath o fwyd mae Hywel yn ei baratoi. Joela, beth ti'n meddwl mae Hywel wedi baratoi ar ein cyfer ni heddiw? Fi? Wel, nawr dwi'n nabod Hywel, a dwi'n gwybod mae'n hoffi cig. So, falle, cinio dydd Sul. Reit. So, beth fel na? Ie. Dyma bwydlen Hywel. Diolch. Ooh. Beth am... O, rwan ta. Nice. Leo, edrych ar y cwrs cyntaf. Dwi'n gwybod dy fod ti'n hoff o chili. Yeah. Iawn? Yeah. Felly beth wyt ti'n meddwl am y cwrs cyntaf? What do you think of the first course? Nice, yeah. Chili mellis. Yeah. Sweet chili. Yeah. Blasus, yeah. Ti sy'n pysgod? Wyt ti'n bwyta pysgod? Dwi ddim yn bwyta pysgod. Ti ddim yn bwyta pysgod. Ond mae yna teisena yd a chili i gael hefyd. Ie, dwi wedi cael e. Felly mi fydd hwnna'n brofiad newydd i ti heddiw. Ie. Iawn. Y prif gwrs. The main course. Yeah. Wel, cigoen, lamb. Yeah, dwi'n hoffi... Hoffi cigoen? Dwi'n hoffi cigoen. Ie. Beth wyt ti'n feddwl o'r dewis llysieuol? Madarch a chnau. Swnio'n blasus. Ydy o'n rhywbeth y bydda ti yn ei baratoi dy hun? Sa'n siŵr sut i coginio Wellington. Right. So felly, mae gen ti gyfle i ddysgu sut mae gwneud dau bryd newydd. Ac yn Gymraeg hefyd. Ac yn Gymraeg. Beth am y pwdin? Y tarten caramel wedi halltu. Got a Kahlua? Dwi ddim yn gwybod os bydd Kahlua i gael. That's a letdown. Ond wyt ti'n hoffi caramel? Do you like caramel? Yeah. A fi. Half. Rwyt? Yeah. Right. Caramel. Falle, mae rhaid i mi fynd i'r gamfa ar ôl y bwyd Bosib heddi. iawn, bydd. Edrych ymlaen.
A fi na hefyd. Rwan ta, a fydd na ffradach efo'r madarch, neu fydd y Wellington yn fwy o flip-flop. Fe gawn ni weld. Dwch yn ôl ato ni ar yr egwyl i ni gael blasu bwyd Hywel.